Nyob zoo ib tsoom niam tij kwv tij neej tsa sawv daws na, coj nej mus saib cov nyuj loj thiab zoo nkauj nyob rau sab Xum Phaij, Xam Nyoos thiab Pa Pem na. Hnub no yuav coj nej tuaj saib cov nyuj loj zoo nkauj yam nej pom no na. Tus no kuj yog ib tug me nyuam nyuj mos mos thiab tab sis qhov loj xwb ces yeej loj tas zog li na. Tej zaum qhov siab ntawd tsis tau muab them tiam sis qhov siab tej zaum yog laj dav 1 mev 24 25 ntawd ntag na. Ho qhov ntev xwb ces ntshe laj dav 94 95 thiab. Lub tso los yeej 1 mev 84 85 ntawd ntag na. Tiag na. No ces loj kawg li. Leej twg nyiam los ho sau ntawv los yog hu rau kuv tau thiab yom. Li kuv hais nej ntawd kuv tus Facebook kuj yog Dwb Kwm thiab, tus YouTube los kuj sau tias Dwb Kwm xwb thiab yom. Leej twg ho nyiam thiab ho txaus siab yuav cov nyuj loj no los hu rau kuv thiab. Yuav coj nej mus saib cov nyuj loj zoo nkauj li no, tshuav coob tus na, yuav muab rau nej tau pom tau saib thiab na cov kwv tij neej tsa sawv daws. Leej twg nyiam no los kuj ho hu rau kuv thiab. Li kuv hais nej ntawd kuv tus xov tooj yog 98777808 na, hu tau rau kuv txhua lub sij hawm na. Tus xov tooj yog 98777808 na, hu tau rau kuv txhua lub sij hawm. Leej twg ho nyiam raug no los ho sau ntawv rau kuv los yog tias hu rau kuv tau. Qhov tub ntos tshaj ces nej hu rau kuv tau na. Hu lub sij hawm thaum sawv ntxov los yog tias nruab hnub ntawd xwb, tsaus ntuj ces nej hu tsis laib kuv lawm, rau qhov kuv nyob tsis qhov tsis muaj xam nyas thiab ces nej yuav hu tsis laib kuv heev. Yog nej yuav hu kuv nrog kuv tham me ntsis nraud no ces sau ntawv rau kuv los yog tias hu rau kuv thaum lub sij hawm uas 8 moos luag tias moos lam thab kas na ces kuv mus hauj lwm ces thiaj muaj xam nyas ces nej thiaj tau nrog kuv tham na. Leej twg ho nyiam raug thiab ho tias nyiam cov nyuj loj zoo li no no ces sau ntawv rau kuv los yog hu rau kuv na. Tus ntawm no thiab yog kuj yog ib tug nyuj loj kawg kiag thiab, ntev kawg kiag thiab na. Qhov nyuj loj xwb ces cov pab phej nyuj no ces tej zaum yeej yog pab phej ib lawm xwb ntag na. Tus no tseem ntev zog tus daj pas tas kuv thaij rau nej pom ntawd thiab yog, tiam sis tus no yog ib nyuag qis zog tus daj ntawd, tiam sis tus no ho yog ntev zog me ntsis na. Yog li ntawd, thaum koj tsis npaj siab saib seb nyiam tus twg thiab rau tus twg los yog tias yuav muaj khim nrau rau nej tau sawv daws tau saib thiab na cov phooj ywg sawv daws na. Tus no ib tug nyuj loj thiab, hnub no yuav muab coj los sib nrau rau peb tau saib thiab. Yog li ntawd, nej saib khim no thiab kuv yuav muab cov khim nrau uas yuav tso nrau sai sai no yuav coj rau nej tau saib. Kuj ib tug nyuj loj ntev kiag zoo nkauj kiag li qhov nej pom no na. Yog tias leej twg nyiam tiag tiag no los ho sau ntawv rau kuv, hu rau kuv thiab kuv mam coj nej mus saib cov nyuj zoo nkauj loj loj li no na. Coj nej mus saib tus no lub yim nyob ntawm nyob rau li cas rau li cas na. Tus nyuj ntawm no ces lub yim nyob tib noo ntawm lub ntsov no xwb na, tib noo ntawm lub ntsov no xwb na, lub yim nraub qaum na yom. Ho plaub tsuam ces qhov co co tsa tsa nej pom no ntag na. Tsa tsa qhov nej pom no na. Ze pem ntsov thiab cab mus yeej tsum nrau xwb, nyuj plaub ntxhib thiab na. Lub yim hauv pliaj los kuj nyob siab kawg kiag li qhov nej pom ntawd thiab. Kub nthuav zog me ntsis tab sis lub yim hauv pliaj nyob kuj siab siab saud thiab na. Li qhov nej pom no, ntab los kuj zoo kawg kiag thiab na. Li qhov nej pom no na cov phooj ywg sawv daws yom. Tus nyuj ntawm no yog yuav tim Pham Phawv los na, yuav tim Pham Phawv los. Cov nyuj no yog uas nyuj Hmoob na, noob nyuj Hmoob los tab sis muab muag rau Nplog ces Nplog tau cov noob nyuj no los tam sim no nyuj loj kawg kiag. Tiam sis coj los tu los kuj Hmoob kuj yuav rov qab coj los tu thiab. Kwv tw zoo nkauj li qhov nej pom no kiag ntag. Zoo nkauj tiag tiag lawm. Leej twg ho nyiam thiab raug nyiam tus twg los kuj hu rau tooj rau kuv tau thiab, kuv yuav coj nej mus saib cov nyuj zoo nkauj thiab loj loj li qhov peb tau hais tseg no. Ua tsaug ntau na kwv tij neej tsa sawv daws yom. Soj qab saib rau kuv thiab, sawv daws pab kaum tiv tam, kaum like, kaum share rau kuv thiab na. Nej kaum tiv tam rau kuv thiab kaum like kaum share rau kuv thiab, kuv muaj cov nyuj loj zoo nkauj thiab nej thiaj li pom thiab yom. Kuv yuav coj mus Nej mus saib cov nyuj kom loj zoo nkauj thiab nrau zoo. Nej leej twg ho nyiam rau tus twg los hu xoob rau kuv los yog sau ntawv rau kuv tau, kuv yuav coj nej mus nrhiav kom tau cov nyuj uas zoo raws nej lub siab nyiam siab xav thiab. Ua tsaug ntau ntau yog sawv daws nyob zoo na, yog kwv tij neej tsa sawv daws yom.